saib lawv teeb fais na, teeb fais tau kho siab khuav xwb. Tej lub fais ntawm no mas tsis paub hais tias puas tseem yuav siv tau fais loj npaum cas yom, tiam sis mas lawv yeej muaj pas xub kas tawb teeb li no los mus lawm thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuj yuav tau raws li siab nyiam thiab. Txawm hais tias fais tsis tuaj loj loj es saib neem tsis tau los tej zaum nyaj kuj yuav taws tau ib lub nyuag roj ob lub nyuag roj kom pom kev nyuag dog dig thiab yom. Vim rau qhov tias xyoo 2018 no ntuj los nag loj heev thiab los nag ntev heev, ces ua rau tej ncej fais los vau tas li lawm thiab. Yog li ntawd fais thiaj li tuaj mus tsis txog nraum lub zos no, ces thiaj yuav tau tsim tej lub fais fab me me zoo li no xwb yom. Ntsia nws kiv mas kuj zoo li kiv tsis ceev thiab yom, tiam sis yog thaum nruab lub dais rau tom no nws rub lawm xwb no mas tej zaum nyaj kuj yuav tau fais qhov me ntsis thiab. Ntawm no mas tseem yog thub loos xwb yom, yog thaum ua laib tiav mas tej zaum nws tseem ntog ceev dua ntawm no thiab yom. Raws li paub hnov hais tias nkawd muab kho kho txog thaum kawg kuj laib taws lawm thiab no sub. Tiam sis mas yog muaj sij hawm mam li mus thaij kiag qhov hais tias fais tuaj loj npaum li cas no yom, kom sawv daws pom hais tias ub yeej ua laib lawm tiag no xav. Thov sawv daws pab soj qab taug lw mus saib thiab yom, kuv mam li tso cov tshiab tshiab rau sawv daws saib thiab hais tias cim ntuj nag no muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam. Yog li ntawd, nyob rau ntawm tej zej zog uas nyob toj siab ne lawv ho puas muaj fais fab taws lawm thiab lawv ho tsim fais fab li cas rau li cas yom. Caw sawv daws mam sib cog saib mus rau daim.